Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 4 a neu 14 pan 22na sungah bang mu hiam cih leh, Topa Jesu in ah amah a khankhiat ciangin ah Judahte ngeina zui-in ah amaute kikhopna biakinn pia kikhawmin a pai kawikawina thu hi thei hi. Tua banah tuni in ah a lamdang mahmah in ah amaute in kikhopna biakinnpi sungah a om ciangin, tua biakinnpi sungah mipi a om laitakin ah amah in ah Lai Siangtho simin ah tua bangin ah mipi mai a om hi. Tua mipi mai a om a Lai Siangtho a sim ciangin ah mipite in ah a sim ding Lai Siangtho pia in ah, tua a piak Lai Siangtho in bang hiam cih leh kamsangpa Isaiah i a at Lai Siangtho hi in ah, tua munah aman bang sim kha hiam cih leh, Topa Kha Siangtho in kei tungah a om hi. Bang hang hiam cih leh mizawngte kiangah lungdamna thu a tangko dingin amah in kei sathau hong nilh zo hi. A kiman a kikhum mite kiangah suahtakna a tangko ding ahi zongin, mittawte in khua a muh kik theih nading ahi zongin, nenniamna a thuak mite khahkhiat nading ahi zongin, Topa hehpihna kum a tangko dingin ahi zongin kei hong sawl zo hi, ci-in ah hih Lai Siangtho sim hi. Hih pen kamsangpa Isaiah at hi. Topa Jesu a pian ma-in ah hih bangin ah hong piak ding hi ci-a a at khol hi. Tua thu pen Topa Jesu in ah Pasian Kha Siangtho in kei sathau hong nilh hi, ci-in ah mipi mai ah hong tangko hi. Tua khit teh bang ci lai hiam cih leh, Topa Jesu in ah hihte khempeuh pen hih na zak uh Lai Siangtho in ah tuni in ah note tungah hong tung hi, ci hi. A cihnopna in bang hiam cih leh, Topa Jesu in ah Epiphany, hih amah kilahna pawi, mipil thumte pawi ni in ah mite tungah kilak hi. Tua khit teh tu-in ah lungdamna thu a tangkona a paipaina, tuni in ah hih mipite mai-ah hih kamsangpa Isaiah a genkholh mipa, Pasian sathau nilhpa pen keimah hing, note mai-ah ka om hi, note kiangah hong tung hi, ci-in ah tuni in ah aman ah hih a tangko ahi hi. Tua in ah amah i a nasepna lungdamna, kei hing, ken ka sem hi, ci-in ah, tua ahih manin amah in a paipaina ah hehpihna, lungdamna thu, micinate damsak in ah tua bangin na sem kawikawi, note lakah hong tung hi, ci-in amaute in a mit in mu thei hi. Hih i et ciangin ah kamsangte at Lai Siangtho lui khempeuh pen Topa Jesu hong tun ciangin ah kicing pan in ah, tua a kicinna, aman a kicinsakna pa, tua kamsangte a gen lungdamna thu, mite a honkhia ding gumpa, honpa, lungnopna a pia ding pa pen amah hi, ci-in ah amah hong suah ciangin ah tua tawh kicing pan hi. Tua manin tuni in ah aman ah mipi mai-ah keimah hing, note lakah hih lungdamna thu hong tung ta hi. Hih kamsangte thungente tun tangtung hi, ci-in ah tangko hi. Tua lakah om mi pawlkhat in ah lamdang sa in ah amah en, mi khempeuh amah en ngeingai. A zon tuate lakah pawlkhat in, hih pa ahi mah hiam? Amah pen Joseph i tapa, Joseph le Mary i tapa hi lo ahi hiam? Nazareth khuami hi lo hiam, ci-in ah a um lo a, up lohna mittang tawh a en zong om hi. Pawlkhatte in um in ah ama thu zui, natna satnate damna ngah, lungnopna ngah hi. Tua manin tuni in ah eite in ah Topa Jesu eite lakah hong om khin, eite sungah lungdamna thu hong tung khin, ama kammalte en za khin, mu khin, um khin. Tua leh eite in ah hih bangin ah amah Nazareth khuami hi lo hiam? Hih pan bang thei ding hiam cih lungtang tawh en lai ding maw? Amah i thungente um a zui ding. Tuni in ah hih kammalte ei kiangah zong hong tung ta ahih manin, eite in upna tawh Pasian thu i zuih leh, i sep takpi leh eite sungah kilemna om ding, nopsakna om ding a, tua lungdamna thute nuntakpih thei ding hi hang. Tua mah eite khat ciat in ah Topa Jesu hong kilang takpi hi, tuni in ah lungdamna thu eite sungah hong tung takpi hi cih phawk in ah, amah tawh a lungdam khawmte, ama deihna a zuite, khat le khat tungah ki-itna tawh Pasian upna a nei a, khamuanna a nei a, nuamsa mite i hih zawh nangin a hanciam ni. Tua baih zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.